ดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ Glocal Digiradio เป็นประจำทุกวันพุธ 13:30 นาทีถึง 14 นาฬิกาโดยประมาณพนิดา จงสุขสมสกุลและฟิลิป บาบูนะคะเราก็ร่วมรายการกันมา3เทปแล้วเป็นผู้ร่วมดำเนินรายการของเรายังคงอยู่ในประเด็นที่เร่าร้อนระดับโลกมากๆเพราะเป็นประเด็นที่ช็อกจะบอกว่าช็อกก็คือช็อกมากๆเพราะว่าไม่คิดว่าประเทศที่ร่ำรวยระดับโลกคือประเทศฝรั่งเศสมีซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีมีอาหารมีแฟชั่นมีดนตรีมีภาพยนตร์มีเพลงแต่กลับเกิดการจราจรขนาดใหญ่พร้อมกันทุกหัวเมืองใหญ่ๆในประเทศฝรั่งเศสซึ่งฝรั่งเศสใหญ่มากแล้วก็เป็นเจ้าของอาณาจักรหลายๆอย่างนะคะเวลาเราไปเที่ยวเราก็ต้องเตรียมเงินไปเยอะๆแต่ปรากฏว่าเรา2เทปที่ผ่านมาฟิลิปก็เล่าถึงความยากจนในประเทศฝรั่งเศสซึ่งเราเซอร์ไพรส์มากที่เราเห็นว่าประธานาธิบดีรูปหล่อคุณมาครองเนี่ยแต่ฟิลิปกับแม่บอกว่าไม่ฉันว่าเขาไม่หล่อหรอกนะคะก็ไม่สามารถที่จะปกครองประเทศให้มีประชาธิปไตยอย่างที่พูดหรือเป็นไปตามสัญญาที่บอกว่าทุกคนมีเสรีภาพที่จะทำอะไรก็ได้เพราะในวันที่เขาขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเขาพูดอย่างนั้นนะคะเขาพูดว่าเขาจะให้เสรีภาพกับ majority ก็คือคนจนทั้งหมดในประเทศน่ะจะนู่นนี่นั่นแต่ปรากฏว่าถึงเวลาจริงๆแล้ว policy ต่างๆกับเอื้อประโยชน์ให้กับคนร่ำรวยในประเทศฝรั่งเศสแล้วก็สำคัญไปกว่านั้นนะคะปัญหาเรื่องของยาเสพติดอาวุธปืนนะคะ sex harassment นะคะแล้วก็การดูถูกดูแคลนระหว่างกันการปิดกั้นไม่เข้าใจกันไม่มีความเท่าเทียมกันเลยแม้เขาจะมีนโยบายชูเรื่องของ transgender ที่เท่าเทียมกันแต่ปรากฏว่าเอาเข้าจริงไม่มีความเท่าเทียมกันเลยยกเว้นเพศสภาพอาจจะพูดถึงเรื่องนั้นชัดเจนก็ได้แต่เรื่องอื่นไม่เท่าเทียมแน่นอนนะคะฟิลิปเองก็บอกว่าเขาเองก็เป็นคนฝรั่งเศสซึ่งไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ขนาดนี้ so we cannot predict the end of the story what time when and how No. It's for me impossible to say what's going to happen. It's very uncertain. I'm very sad of the situation. I'm just more happy when I hear some people who develop some ideas more inspired by a universalism, humanism. People who will address the heart of everybody, not whatever your origin, social origin, or by your parents or geographical origin by your parents or because of your life. So people who try to see the big picture, to see the problem in the long term, not in the short term, who are ready to make a lot of effort to solve the problem. And this, I don't see Macron doing something like that. Macron political inspiration is totally different. He was made by billionaires. He was made by the world of finance and of business. This guy has never been working as a politician in the field. He has never had some mission as a mayor or deputy of a member of parliament or what. He was completely thrown into power as a young man. It was one of the very youngest president. How old is he? And he was promoted and brought to power by the power of money of finance people and business people. In fact, he has not done the normal training for politician. Normally, politicians become president after a long experience as politician, but he was just promoted very artificially by the rich people. ก็คือมาครองขึ้นมาได้ก็เพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มคนที่มีฐานะทางเศรษฐกิจที่ดีหรือที่เราเรียกว่าคนรวยในประเทศฝรั่งเศสนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาขึ้นมาก็เหมือนกับเหลิงในอำนาจอะค่ะพอขึ้นมาแล้วขี่หลังเสือก็ไม่สามารถจะลงได้พอไม่ลงไปไม่ได้เนี่ยปัญหาต่างๆมันก็เกิดขึ้นมากมายแก้ไม่ได้ด้วยอันนี้คือปัญหาใหญ่ Some people will speak of him as he has some problem with too big ego or
you know. Thirsty, But I'm don't need to not. speak about psychology so much. When you see how he went into power, you can say one thing for sure: he doesn't know the reality of people. He didn't go to the people. He's a guy from the academic world. He studied political science. He studied in ENA, I think, administration, very important school in France. He work in a bank. He doesn't know the street. He doesn't know, you know. Can you translate that? yes ก็คือคนที่ประสบความสำเร็จมาโดยตลอดในชีวิตจบมหาวิทยาลัยที่ดีๆทำงานในแบงก์แล้วก็ชีวิตดีมาตลอดเวลาก็อย่างมาคองเนี่ยก็เลยไม่เคยเข้าใจว่าชีวิตจริงๆของมนุษย์แล้วก็ผู้คนเป็นอย่างไรอันนี้ different from my country my country my king especially my king Ramanai he never in Paris he go out every day everywhere in my country. Yeah, this recently I read a speech of the Princess Galiani Vadana, and she was addressing a speech at the UN, speaking about the Prince Bhumibol, and she said, because she used the word privilege, you know this word privilege. So she said there are good use of privilege and bad use of privilege. And can say that Macron is making a bad use of privilege, you know, because he had everything. He studied well, a brilliant student, a brilliant at work in a bank. He did everything brilliantly. Some people say he's super clever, but in the end, he's working against the people because he's disconnected from people. He has never known the situation of the people he sent the police to, you know. มาคองก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้ privilege คือได้สิทธิพิเศษอะค่ะเป็นคนที่รวยร่ำรวยแล้วก็ได้การศึกษาที่ดีจึงเลยไม่รู้ว่าข้อจริงๆของชีวิตมนุษย์เป็นอย่างไรเมื่อกี้ก็เลยคุยกันว่ามันแตกต่างจากบ้านเรานะบ้านเราเนี่ยต้องบอกว่ารัชกาลที่9นะที่ท่านเป็นกษัตริย์ที่เรารักมากๆเนี่ยท่านลงเสด็จทุกที่ในชนบทหมดเลยท่านพัฒนาหมดนะ พี่สาวของพระองค์ท่านก็รัชกาลพระองค์เจ้ากัลยาณิวัฒนานะท่านก็พูดในสปีชที่ UN นะซึ่งฟิลิปเองเนี่ยก็ได้ไปอ่านไปฟังนะบอกว่ามี privilege อยู่2แบบคือ good privilege กับ bad privilege ก็คือด้านที่ดีของการได้สิทธิพิเศษกับด้านที่ไม่ดีของการได้สิทธิพิเศษตรงนี้นะคะ I'm very happy you mentioned the King Ramanai because it makes me think about this speech of Princess Galiani, and she speak about her father, no, Princess Bhumibol. She speak about her father, who was sent to Europe to study in England, to study medicine. Finally in military school, military academy in Germany, because. His father wanted him to have discipline and know about being a soldier, and he did it because he was a good boy. But finally, when he came back to Thailand, I don't remember exactly the details. He was sent at the naval academy, navy to be a teacher, something like that, and then he tried to help, but it was like people didn't accept his view of army because he was a humanist. He didn't want to develop an army to attack. He wanted to develop an army just to defend. And he had some disagreement, and then he turned to what we know, to medicine. And he said something like, some journalist was asking why you have a career in the army and now you turn to medicine. It's strange. Why? This is deeply story. I never known. Yeah. Oh my goodness. He said that. He said, I prefer to save life rather than kill. Oh my goodness. You did know more than me. But it's an accident. I had to read this speech. ไม่รู้มาก่อนเลยนะนี่พอฟิลิปนี่เป็นคนไทยหรือเปล่า รู้มากกว่าเราอีกนะคะเขาบอกว่าคุณพ่อบิดาของรัชกาลที่9นะคะท่านถูกส่งให้ไปเรียน
เรียนทหารที่ประเทศอังกฤษแต่ท่านก็บอกว่าท่านไปเรียนเพื่อไม่ได้มาไวโอเลนต์คือมาต่อสู้แต่มาเรียนเพื่อจะดีเฟนต์ก็คือจะปกป้องราชอาณาจักรเสด็จพ่อสั่งไว้อย่างนั้นไม่ให้ไปต่อสู้แต่ให้มาปกป้องราชอาณาจักรแต่พอท่านเข้าไปเรียนเลยท่านก็บอกว่าไม่เอาละจะขอไปเรียนแพทย์อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าพระบิดาของทางการแพทย์ไทยก็คือเสด็จพ่อของรัชกาลที่9นะคะท่านก็สำเร็จด้านเมดิซินมาเพราะว่ายืนยันกับพ่อว่าจะเรียนเพื่อเซฟประชาชนไม่ได้เรียนเพื่อปกป้องประชาชนไม่ใช่หน้าที่แล้วเขาก็เลยไม่เรียนอาร์มี่ต่อ in this family there was a kind of really passion for helping you know they were highly dedicated to help the people that's why they from chose Rama 5 to Pupipon Rama 9 the Princess Kalyani many it's a good DNA it's like they had made a good use of privilege right you know ก็คืออย่างนี้นะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยท่านคงไม่ได้ถูกเลือกให้กลับมาเป็นพระมหากษัตริย์เพราะในสมัยนู้นเนี่ยรัชกาลที่7เรามีช่องว่างเนาะเกิดปัญหาขึ้นที่ถูกเลือกให้มาเนี่ยเพราะว่าท่านมีอุปนิสัยอย่างนี้จริงๆเห็นคนอื่นสำคัญกว่าตัวเองแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นราชวงศ์ของท่านเนี่ยก็เลยช่วยเหลือคนอื่นมาโดยตลอดเวลาทั้งสมเด็จย่าพระพี่นางแล้วก็รัชกาลที่9รัชกาลที่8เราก็จะเห็นการช่วยเหลือประชาชนมาโดยตลอดนะคะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ฟิลิปนะซึ่งไม่ใช่คนไทยนะแต่อยู่ที่นี่24ปีจำได้แล้วก็รู้มากกว่าผู้จัดอีกนะคะซึ่งเป็นคนไทยนะไอ้เซอร์ไพรส์นะคะ It's not well known this speech I think will be published soon it was just recorded so I think the Association of French Teachers of Thailand gave me to read recently but it's not published yet that's why you didn't know you think that the monarchy sometimes good something bad it depends on people on from person. that point of view I will say what is the most important the most important is that in society those who have more than others have an ethic have some ethic and think of others you know more maybe than those who don't have but anyway I think what is the most important is that the people who have privilege made a good use of it then the second thing is politically sometimes we need to change the system like look in France we had the revolution but despite we have this revolution privilege started to rise again and now the society is very unequal in France like Thailand the gap between the poor and the rich is very high in France same as Thailand so privilege always you want to stop privilege but they come again so what is good is to develop to inspire the society with a good ethics and I think that's what did the dynasty the royal dynasty since Chulalongkorn and before they try to inspire people with this morality you know to help the poor people, the people who are sick the people who are to help don't think about selfishness is not good and Buddhism also connect well with this so we have to do that many people in Thailand was educated by that however when they grow up and study abroad they have no idea about morality because they not grow up like us you know and they have different things from us ต้องขออนุญาตบอกอย่างหนึ่งนะคะฟิลิปในฐานะคนต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยก็จะมองเห็นหลายๆอย่างในประเทศไทยคือบอกว่าจะมี dynasty หรือไม่มีมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยมันเกี่ยวกันตรงที่ว่าคนใดก็ตามที่ขึ้นมามี privilege ก็คือสิทธิพิเศษเมื่อไหร่เขาใช้สิทธิพิเศษของเขาอย่างมีจริยธรรมมีคุณธรรมไหมนะคะไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของราชวงศ์หรืออะไรเลยแต่พูดถึงว่าใครสักคนขึ้นมามีอำนาจหรือได้รับสิทธิพิเศษเขาจะใช้อำนาจและสิทธิพิเศษนั้นเพื่อช่วยเหลือคนอื่นๆอย่างมีจริยธรรมและคุณธรรมไหมแต่ที่เราเห็นผ่านมานะคะที่เรายังคงรักรัชกาลที่9แล้วแม้กระทั่งฟิลิปเองก็นับถือรัชกาลที่9ด้วยแล้วก็ follow ด้วยนะคะเพราะฟิลิปเองก็ทำออร์แกนิกฟาร์มตามรอยรัชกาลที่9อยู่
เพราะเห็นว่าท่านทำเพื่อประชาชนมาโดยตลอดเวลาเราลืมตาอ้าปากทุกวันนี้มาได้ส่วนหนึ่งโดยเฉพาะผู้จัดเองเนี่ยนะคะก็ได้รับการอบรมบ่มเพาะได้รับการศึกษาได้รับทุกอย่างที่มีหน้าที่การงานทุกวันนี้ก็ด้วยสิ่งที่ได้รับสิทธิประโยชน์จากพระมหากษัตริย์นะซึ่งก็ให้กับประชาชนทุกคนที่มีความสามารถไม่ใช่อยู่ขี้เกียจ you not lazy no you not lazy you have to you have to ascribe by yourself first and when you have knowledge you grow up you know you will get a good position I think that this is the same thing like French want to do for people in their right well but if they want to do they didn't succeed really to do it because not everybody has the same chance basically to have a good life there's a lot of inequalities at the beginning of your life depends on where you were born in what family in what social environment many times sociologists can study that Bourdieu study the fact that most of the poverty reproduce itself ใช่ไหม so I think France has not succeeded on that equality one of the slogan of our revolution equality is still ahead ใช่ไหมตั้งแต่สมัยปฏิวัติอุตสาหกรรมในประเทศฝรั่งเศสแล้วนะคะประวัติปฏิวัติตั้งหลายอย่างมาก equality พูดตั้งแต่ตอนนั้นหลายปีมามากแล้วแต่ทุกวันนี้มันยังคงอยู่ไกลมากถึงความเป็นจริงที่เราจะไปอยู่เท่ากันเพราะทุกวันนี้ความช่องว่างอะค่ะระหว่างคนรวยกับคนจนมันใหญ่มากแล้วเขาก็เลยบอกว่าเขามองเห็นประเทศไทยอยู่ในสถานการณ์เดียวกันเป็นกบที่อยู่ในน้ำร้อนเหมือนกัน เราค่อยๆโดนต้มไปทีละหน่อยละหน่อยละหน่อยแล้วเราก็กลายเป็นกบต้มเหมือนกับที่เราได้ยินได้ฟังมาวันนี้นะคะต้องบอกว่าสถานการณ์ในประเทศฝรั่งเศสเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะไปจบที่อย่างไรเพราะว่ารัฐบาลเองก็ได้แต่ใช้กำลังเข้าไปจัดการประชาชน I think that your prison will explode because a huge of prisoner there right โอเควันนี้นะคะรายการ Glocal Digiradio ลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ